Hai bai rok, hai sari kaham. Hwnkhe chwng to tabuk chini shooting rok pailaijak. Hwnkhe tabuk chwng Rani Bazar o phailaijak, CNG dana hwnwi. Chini Eeco gari chwng nalaimani. Bor thana hwnwi nalaimani sade. Chwng tini je gari reserve nalaikhe chini shooting pai tini kaisa mela o guri nailaisini hwnwi. Kila mela o. Kila o thanai chini gari CNG dai tongo. Tabuk chwng CNG dai khe ongkhor sinai. Hwnkhe tini 13 tarik April ni, hwnkhe tini Goria mela kwlaio ta. Gos Goria mela ta hai da. Hwnkhe lama o ayang pathor bai Bishal no pick up khainai, erpore chwng thangnai. Hwnkhe norok nai tongdi choyawi tei Binoy. Binoy bo tongkho sindolo. Chini gari sokpaijak tabuk, CNG dawi. Gari, gari. Dogan manwi twlang nang kisa. Gas mane gas oro. Hwnkhe? Gas pai thangkha. Bai rok, Rani Bazar CNG ma yangwi aro uko sma phailai chu, phai rok oro. Gari. Gari to a line sing dia, ukuma jaga line aswk gari giri bwla na? Tinta. Ngo tabuk oro dabai kisa chwng thanani. Ladies tong ha. Ei goro se, bathak diba? Adiba? Thangya da? Tamo sa? Pathor ukuluk ani nile londa ba. Sa gala gor te borok tongo, thani ukuluk o, ukuluk o. Thani. Ani mandir gitu. Pathor londan bagwi bono ukuluk kar naio. Yang Binoy, Binoy song tong khobla ro. Dai Binoy song tong si. Yar tongo, phaijak po. Bo tima tongkha, bo kaui. Ebe bona, bona aram nai hai da. Yang sumu sumu aram kha. Thik na? Chal, chal. Suna kaya ukuluk na ra. Finally, mela o sok pailaijak tabuk. Gari park khai tongo. Gari park khai tongo tabuk. Gari bangma naidi, yang simi ya parking yang side bo tongo. Duita digi bike no bisi mar kuk khana, he da? Buise londa ni ukuluk aswk rwdoi tang khana di. Tama komeri din sama khana khe. Ha? Oi, he, tisala. Teka, tita. माता मोहन जमातिया, हमको कुछ नहीं चाहिए, हम चाहते हैं कि आप लोग खुश रहो। हमेशा माता बलिया के सामने। Nono biyang biyang thang hwnwi naini nai tongmani. Nono, borok kwbangma si sini siniya. Mobile bo network maya hai da. Nwng kwma khamo na? Bai rok norok nugwi mankha na, Kila mela o chwng je thangmani. Hwnkhe ah jaga je shoot khaijakmani, o je norok video quality norok je nai paimani je nukmani ta, amo jotono iPhone 12 bai shoot khaijago do. Norok jodi no vlogging khainani hinwi nai camera upgrade khainani nai tongkha, hwnkhe norok iPhone 12 ni tabuk je ah quality norok video nukkha nugwi norok just khainai norok chara cha chaya norok comment khaidi, hwnkhe norok nanani hinkhe nai mano. Actually, amo praino 68,000 kwlai kha do, o iPhone 12 ta. Hwnkhe tabuk o video bo bai shoot khai tongo. Hwnkhe nwng aro bini tuktaki paithini rang kwbangma thango. Hwnkhe praino 70 plus no wngkha ta. Hwnkhe amo ang sana muchungo je beginner first e nwng vlogging start khaina khe hwnkhe ta nadi. Nini yago je mobile, jekunu mobile tongo, amo bai nwng khai mano. Hwnkhe tei kisa hwnkhe jodi no nwng professionally nwng vlogger wngna muchungkha hwnkhe nwng nadi, kunu problem kwrwi. Nwng jodi no daily use khainani bagwi nwng iPhone nangwi tongkha hwnkhe khe nini kunu dorkar kwrwi, nwng na nangya. Nwng just nwng 10-15 hajar baino nwng aramse nwng choli thang mano, phone call sanani, selfie nanani hwnkhe. Hwnkhe nwng aro nogo ama babuno jala rwui nai, nwng aswk rang invest khainai kunu lab kwrwi, kunu phano nini samung chukya hwnkhe. Ang bo tabuk omo namani karon no kaisa vlog omono, omoro upgrade khainai mani do, camera upgrade khainai mani chwng oroni bagwi GoPro nana tongmani. Hwnkhe GoPro ni hwnkhe low light o hamya plus battery bo aswk tikiya. Hwnkhe amoni bagwi omo, o phone no nakha ta. Hwnkhe o phone no hamjagwi naiya ang, bini camera no simi se hamjago, amo wngwi se nao. Hwnkhe norok comment khai sadi bini camera ni quality bomtwi, hwnkhe bwskango norok bai teibo video kaham kaham o eba vlog rogo manlaiano. Hwnkhe tini bagwi aswkno hambai.